Ka Kiang Nangbah Government College Jowai ha ka 29 tarik da yoh ko yei thaw pynlang jhep wa da chna lyngba ka chnat PWD, da yarap u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla. Wei ya kani ka thaw pynlang jhep leh da wai da o hi ha kani ka sngi, chirup i emlang ka B Blah, CEO Jowai Municipal Board, ka Dr. E M Blah, Principal Kiang Nangbah Government College Jowai, kiwa sikai, ki khynnah lai puræ wa kiwi. Kiwa yakhmat ka Kiang Nangbah Government College Students Union lyngba u President u Precious Star Sten, wei lyngba ka Principal da pynsngew ki yei sngewnguh ya u MLA wa da chimkhia u wow pynman kam yei emkam wa kani ka college da lai pynsngew ko cha o. Ha kani ka thaw pynlang jhep da bha ar kamra, ka wi neibynta u pynlang yei jhep wa pyut, wei ka wi wan neibynta ki jhep wym pyut. I e i kho lyngba i jhep toh kawa da mad ha kylleng ki thaw ka pyrthai, wei kamwa man ha kiwi ki thaw yei jhep da pynkylla cha ka spah ha ki rukom wa phær. Kamtæ neiliang ka Jowai Municipal Board leh da pyrchang lai pynsngewthuh ka chaman ki dong ki skur wa ki college, wei daw pteiñ chooh chooh, khnang wa ki paidbah u sngewthuh ki i jhep toh i kam kiwa chong chnong kiwa pynmih, wei kam mon u leh ya ki, ong ka CEO ka Jowai Municipal Board. Neiliang u Wailadmiki ong u hanla ym ye u wow leh kamwa kiwa yakhmat kani ka college angnood ki leh, tangwa da pyrchang u katwa ye i bor, wat ha pyrdi i chah pynthut ha ki ar snem chadien. Deiwa kyntu leh ya ki u kmen ki ya iwa da yoh ne iwa da em. Pynsngew haroh u i kmen wa ka union wa katni yong kani ka college toh kiwa sngewthuh, deiwa khyruiñ leh cha ki liang wa phær. Neibhah boon hi mynda em ki ha ki seiñ, em beit ki itæ i sngew wa kat iwa leh ka sorkar leh u pyrchah beit ki. Ha kani ka sngi u Wailadmiki da e kti haroh u ya ki riam namo ki jersey ha kiwa yakhmat ka Kiang Nangbah Government College Students Union, kiwa da pan yarap na o. I might not able to do what you expect, but I have tried. And especially with all the challenges during my tenure as an MLA. As you remember, MLA, we get to serve for 5 years. But out of that 5 years also, 2 years were during pandemic. And with the natural calamities and with the coalition government, it's not easy to represent from Jowai, where here in the district, there are five constituency. Out of that five, three of the representative are ministers. So it's not easy for me to, at the same time, with all these challenges, to get whatever we need. But I'm very hopeful that during this term as well, the people of Jowai and all of you will give me another chance. As I have tried, as I have huge expectation for this college. So we'll continue to work hand in hand. And I'm very confident in the able leadership of the union, especially this time. When they come to me, I was so surprised, and I'm very happy as well that this time you have a very good union that who understand the need of the college, who understand means how, because sometimes we forget, we always, when we feel that, no, when we are in the union or when you become a members of NGOs, we tend to have that feeling that, no, whatever they will do, we need to protest. That the intention they used to have. But I'm very, means, happy to when the union first came to meet me, when I hear from them, their ideas, their desire, I was very happy. And I'm very confident, like I said, we will work together and we'll try to fulfill or achieve whatever the need of this college. The waste is not a new issue or not only unique only to Jowai. However, this waste management, producing, generation, all this is a problem which is faced the world over. However, in some areas, the waste management, and in many countries, in some countries, they are able to take up this issue and has converted what we call waste to what they call waste to wealth programs. So we are, from our side also, from the Jowai Municipal Board, we have a number of awareness programs which we are having both in the localities as well as the school and colleges. And we will continue to have these programs because one of the most important thing is to be able to understand that we are all part as waste generators. We all generate waste. Each and every one of us generate waste. And what we do with this waste is how we will be able to take care and manage this waste. So therefore, I take this opportunity today to urge each and every one of you, because as students and as leaders in the future of our society, it is for each and every one of us to understand what is necessary, what can be taken care of from our own, like the president of the student union said, from our own two hands. As we all know that waste are the part and parcel of our everyday life, but at the same time, we are also responsible on how and where we throw those waste. For example, if we eat packet foods, where do we throw this packet? It is our duty as the responsible citizen that where we throw the waste in the right place or we throw them haphazardly anywhere we wish. We should make the surrounding where we live neat, clean and tidy. We also like to thank the office of Jowai Municipal Board for they have given us the dustbin and we have kept them. And I believe and I urge the student to use, not only the student and all the office staff, teaching and non-teaching student, to use those dustbin which have been provided.